Talo falavausi mai whaafonga le whaapoponga o aua tamua mai Samoa. Sa soli tu la fono le whaatuino le EDF i Samoa. O le EDF, o le company e le tise whaafowina e alu i le la mai falani, e pe on whaeloa atu e le tamaita i pule whaatonu, le regulator, le matuangisa fuatai Purcell. Ilana tusi atu i le Minister of Sotainga, le sunga atu e lupe po mulinuku o ne semo i le tolu masina toluai, te semo lua o lua. O ta wai le fionga ngisa o le whaatuina o le company le o le EDF Solar Power mai falani, sa whaasoli tu la fono o na whai, e le pulenga whaatonu o le EPC mai le whainga malo toluai. O le tusi le altamaita i pule whaatonu po le regulator o ngisa, o lo sipela atu ai le whaasoli tu la fono po lo keti alu le la, sa whaui atu i lalo o whaatonu ngā le kapeneta, ai misi atu ai tu la fono whaatontonu i le atunuu. O le tusi le angisa o iel tatou kopi. O lo ta uama ia ngisa ele iusta ia le EDF ma le EPC tu la fono o le Electricity Act lua o ta CO. Ma ele mawhai eno wha amao nia le EDF po le Power Purchase Agreement PPA po le malienga e wha tawai le ele tisenga osi ele EDF. I le Malaysia tu, ele ital sanga le EDF isa lai Sene wha apitoa le Generation License e peo na mana o mia le tu la fono. Ma alo soli tu la fono le ngalue ai le EDF i Samoa e au nomas wha mau ni ngal pul wha tonu i le la fonga po le tax a le PPA po le Power Purchase Agreement ma le lai Sene ua wha tangai o na la tunga o sia le tisa i Samoa o wha tuaina le pule wha tonu le Minister. E toa ilo le pulenga wha tonu le EPC. Talu, e tātou te mana o mia tangata e mana ia tu la fono le tise lua o te si o al malo o matangata. E iaile nganga ia mawhai o nga whatia e tangata o Samoa le wila, ai le mana o mia ni tangata e le a mana ia tu la fono, e soli tu la fono. I le whaasisilang whaapitua mo le fionga le tamaita i pāle mia le fionga fia mena o mi mata afa, i le astrofio le vai Sene. O lo ia vi ia ai le alofo le atua, i le nei fwoi vai aso nga lue wa whaai wiu, ma whaai unga ale ka peneta i le nei vai aso. Sa maafuli atu i tūlanga masani, tūlanga tau soifua maloloina, le na whaamao ni ai niso ngase o le a awina i New Zealand mo tonga fitinga, i lalo le polkalame a Samoa le Medical Transfer Scheme, sa lauri liu fo ili poti mai i tutino SS o le malo, e au fia ili poti whaal tau sanga, o le talia le malo i mata upula ngā, mai le komiti o tupe, a le pāle mene ma li poti fontanga sa awai suim tanga ringa SS i atunu i fafo, wha pena fo i wha amao ni o fontanga wha le malo, o le a awai atu iai sui o le malo le vai so fau. E au fia i malanga le usunga fono a Samoa tau o fianga ta ita il Pasifika, le usu iai fiti le vai so fau, mai o iole a veai ma ta i fono a Samoa. Na ia sau no whaatino i nei tulanga alo ia wha al malo le vai fafo, le tā pāu whamtalanga mai malo New Zealand tau wala i le tātum tanga ringa o le vai fafo. E mai se lava i tūlanga o iei ia tama whanau lo whai ngā ringa i ngā ringa wha vai teimi New Zealand. O lo whianga iei neil mtanga ringa o le vai fafo ma whataua inga. Ma le mtanga ringa o pisnisi ala manuia ma leipa. Ma neife so ta inga mo le wha mautuina lea. O le tūlanga o lo o iei ia tama whanau ma lo lato saunga le mū. Ia o wa o le whafsirina le la iei nei. Foi lea wa whaina i whatoanga, ma fua whatoanga, i o lono winga o le eise ngā luenga o loo ia. Mai e le whapea e whai atu a tātou le whai unga, ona e peo no tau sila fia. O tātou tangata whai ngā luenga, ua whaakon kalate, mai e ona ngā luenga. Ia o te manatu e ngafa mai lātou e ona ngā luenga. Awa ale aini ngā luenga, ia, o le toe whafoi mai. Ia po le sa ilionisi ngā luenga e whao ngā ia tangata whai ngā luenga. Ai o le laile o manino mai tūlanga na taimi nei. E tele a fianga o vaenga o New Zealand o lo o iei whaatuanga, o lo o ngā nunu e ei tam whanau o Samoa le Hawke's Bay. O isi vaenga o New Zealand na a fia, e au fia ai Northland, Aukilani, Tairati, le Bay of Plenty, Waikato, ma Tararua. O lo ngā lue whaatasi suiso upo Samoa mo ngā luenga whaavaitaimi New Zealand, ma suil mta ngā luenga o Pisnisi, ma tūlanga tau ngā luenga New Zealand, e so tai umo tātou tangata whai ngā luenga whaavaitaimi, ato ai ma whiutanga inga,
molo lātou saonga le mu. Sa nol palmia o lo ngalu e whaatasi fo i masui o le Pasifika e whaatino le nei ngaluenga. Ele o Iese li poti o Stasio tam whanau Samoa. Ngaluenga whaavaitai mi New Zealand whaamaunia le afia pe ua maliu fo i le whaalavlave mai o lo mata i tūpea i le taimi nei le atulanga. Ua whaamaunia fo il kapeneta le nei vai asol whangasolonga o tāpenanga mo le tali malo ai o Samoa i le fontele a tai o malo o le taupulenga. Leo le ausu i Samoa nei i le tau whai ungol tu sanga fōlua o lua whā. O le lona luas fulua noi le au fontanga talu mai leo lua i fono le a whaiva se lau fitasi. O le lua i taimile nei wa tusi au ai tai o malo le taupulenga e usu ia i Samoa i ale nei fontele. Ma il taim mua fo ilea o le ausu i ale nei tau au fianga le Pasifika. Matali malo ai se atu motu la ititi. E lima sfuluan o tunuu o lo oilili o malo le taupulenga. O le fono mua le nei a lana mai estete, le fionga le tupo Peritania sale tolu, mai o ia, o le whaatumtumunga o le li o malo le taupulenga. Ma o le fono mua le nei a lana mai estete, le fionga i le tupo Peritania sale tolu, ma o ia o le whaatumtumunga o le li o malo le taupulenga. O mai alea singa mua le na malanga mai Yesu le ofisa o malo le taupulenga i Peritania, ia Novema o le tausanga taluai. Na si ai tātou mlai wa lele, whale o lo wha moe whaatino ai fontanga, whapea le whiutanga inga sa whaia i le fausia o se au po o le sini o le fono. Sa mai tawina le whaamlia ino le asi singa i tulanga lo o iai tātou mlai wa lele whaavao malo, mo tātou whale wa fuafua mo le fono. O le komiti le u whaatu nei e au fia ato ai tūtino le malo whapea foi o na mo miai sosoani, a vainga tu ma o timpis nisi o fio anga malala whanga e pei fōn tātou tali malo ai i whono te tele sa usuia i Samoa nei e pei o le whono a malo la iti o laulangi lua festival wha. E te talai moa sia singa wa uma on whaamau ni ale waa o ngata i whale le malo telo Amerika leo lo tutai le wafui matau tuia pia. Le US Coast Guard Kara William Hart Tour. Ena ale awhai tū la ua whaavanoa mo le vasenga o le au whaasalau matustala. O le tala o iwa avanoa mo tangata wala au lia ilia so, ina wa umane il malanga whaapitoa malimtanga rengo whaatu angam whai ngā whaiva. O wa ai o ngā tai whale malo Amerika lo fsosoani il wab ainga, o le saonga le mu o tumotu il Pasifika e pei foi, una whaatau tai ai stasio polkala me whapea, ele Oliver Berry, i le masina o ke topa ia Novema, o le tosanga taluai, o se vaenga o langlangoina malienga whaaltu la fono, mo le saonga le mua Pasifika maisia tunuu e se fulutasi au fiai ma Samoa. Nisi o talo se fulutai au le soe tufai o loa muatina e fio ango vaiusu, o le vaenga o le polkalame watina e miliona tala ai tu malo, e peo na iai ile tu malo leo fale atalua. O le vaenga so talua ina tali aloa iai li tolu sala wafeta la e sui, o le komiti o le nu o vaiusu mo lato watina e peitai. O le so le whatu atu whai o loa po me whai ngā ruenga, e patino tonu lava le whatino ngā ruenga tau whatu anga, ma isi pisi nisi e whaawa wai o na maua tupe, ma tau mawhai a inga o le tu malo. Wawa tamua nā mai Samoa manuia tau mangol nei fu iaso.